Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Bout din óiye hotábattára no hoóir group ot mazé. Decór furani. Monot fúçi diriya. Nizor otónnan de asé. Nizor átor muçóttu zargói de kiyólla, keén óiye de, keén gorá foredde, hálotor tokazare báfa sinta goríyore, nizeré nize gairot hoó de yían beci, beci don, beci yían de asé, gairot hoó de yían de asé, hár ekkán ham ozutor mazé ait fare. Gairot óile, gairot óile, gaa loi zodi añáráttu gorom óiye de óile, ekka ozutor mazé aite ar hodún maincé de asé modot fa. Añárar anuwali nosol beci lamba thaim lóti 70 bosór fán zulúm háiyore accílam de, begairot gaa loi no accíl fán goríya tákkilam de, honó ungic no accíl, dec hoóñikka zargói, añára hoóñikka zargói, añáráre félai der hoóñikka, Arkan Peni re, Rakan Peni buá di de, Rakan Peni buá di de, Arkan Peni re. Iín honó uggúa decór matáolattu, farar matáolattu, farar elómdar ókkolottu, sáicot mazé uddá, báfa sintat mazé uddá, no accíl, honó hóbor sára de asé, añára Arkanottú dhúfi giyói de, kiyólla nizor de asé, ziyán niki matár bútore demak asé, yíanoré de asé, gorom goríyaré de asé, añáráttu anuwali nosololla de asé, nizor decólla muúmikka báfa sinta no gorí de, yíanolla bóliyaré de asé, eddúr zulúmot fori gelam de nizor báiyor montú nizor bóinoré zená goríyaré de asé mari féledde, añáráttu ín gairot no gorédde kiyólla? Nizor maar montú nizor zíyore zená gorí mari féledde nizor sokór fore. Ín añáráttu gairot no uçé kiyá? Gairot no uçédde hétolla aziya en azadilor sáte añára ekkán gorí muúmikka zai no faridde, hotábattára hoói no faridde, Arkanor bútore engorí juddó jahad gorédde ínot mazé. Larái gorédde iín de asé, thúc thác maredde eçé, forile mottor fúrai giyé goi. Thúc gorí dana uggúa foille mottor fúrai giyé goi. Zan loiyaré oñlor matát mazé kéladde yá. Híinot mazé Allaye ítararé hédayet diyé de yíanot mazé zodi añára zodi endilla enkelafot mazé aziya en ekkeda sátolla honó uggúa gurúp baat ótok, honó ekkeda farar cómaz ótok, endilla gulir danar fore zan loiyaré oñlor matár mazé dhidhire dhidhire kéladde hétunot mazé thúc gorí foille mottor zargói zannan. Aziya hén hodún manúic hítaralla zodi añára azadilor sáte ekkán gorí báfa sinta goríyaré de asé, hotábattára hoói no faridde óile, añára hoddúr begairotot mazé así. Murubbi ókkol, añáráttu ekkán gorí báfa sinta gorí, kilip sibi dóijjon de, mui honó lommó sibi dóijjom no, uitará militherire sibi dóijjom de. Añára hotúnot mazé añáráttu Allaye hédayet de hoói no fari. Hár uggúa manúic, hár uggúa murubbi ókkol azadilor sáte e manúiccúnor fore Añára ekká de saájjo modot gorí fari fán gorí. Allaye hoóñtte hedayet de hoói no fari yíanor mazé hár uggúa báiyain, hár uggúa murubbi ókkol añára lainot táki, añára nizeré nize báfa sinta gorí, nizeré nize gairot ola kúala, nizeré nizeré de asé añára honnán goillé keén óibo de. Yiánoré thík gorí aré de asé añáráttu azadilor sáte e manúic iíne kilíf sibi dóijjom de iíniya, e manúic iíne de asé modot fafán, itarar uzu keéngorí zai faijjum de. Itará zoñlor bútore foran loi kéladde, hítarar femiliré de asé. Añáráttu essátalla, añárar farar maincóttu, añárar farar bútottu 10-15 zon manúic asé, tarár femiliré de asé sóoñl ónnan, tarár femiliré soónnan, añárar guñça faijja thíyar fore, guáñgi thíyar fore daitto boni zagói. Azadilor sáte tarár babote biyasana gorí, tarálla de asé saájjo modot gorí, aró de asé añára entú bútottu keéngorí théli di fari. Yiáne ene añáráttu beci gairot ola manúic, añáráttu de asé gairot hoóde yían de asé, gal lou gorom hoóde yíane, hoddúr lóti hoóñcce, Allar nozzikot mazé, Allaye de asé honó hísab kitab sára, zedún guná goríba goró, tuáñra honó ekkán hísab kitab sára jonnotot mazé de félaibo hoóide Allaye. Héen ekkán mamalaré de asé añára aziya duniyar hósora, duniyar hósora iín loiyaré dúc gorí fúrai gilé mottor duniyar mal de asé, mal sommotti duniyat táai zagói de yíanot mazé añára fori táikki de beci icca manúic ókkol añára. Añára de asé ezzon ezzon hoótte Allaye hédayet dibo de añáráre de asé ettefak óiyaré decór uzu ruwana dibolla, decór zetará juddó jahad gorér hítaralla de asé saájjo modot goríyum de, azadilor sáte honó ekkán cóbbok sára hítarar hotá keéngorí hoói faijjum de. Ó folana bái, dosana bái, tor fuaye giyé néki Arasat mazé? Héen hoité, ó mor fua no za, montor giyé hoilé dhor lager. Kiyólla dhor lager de, yián hontú aiccé de? Ó folana bái, tuáñr fuaye giyé néki? Ó dosana bái, tuáñr fuaye giyé néki? Allah dile añára farattú eto zon óiye. Aró de, aró di, añára de asé thiañ foicá tulí. Beggúlune mato, beggúlune thiañ foicá de tulí aiyó. Añárar dec hámaká laibo. Añárar decólla añára juddó jahad gorí. Endilla azadilor sáte honó cóbbok sára hotábattára hodún hoódde, honó ekkán badá sára zahat mazé. E thaim yián de asé añáráttu aiccé falla ya. Murubbi ókkol, báifut ókkol, báinain ókkol, báiyain ókkol, mor sasain ókkol. Añárar decór uzu ruwana dibolla ezzon ezzon de asé, hoóñtte Allaye hédayet di de yián de asé, hár uggúa manúic ozutot mazé táki, beci bec kom decór ham loiyaré, aziya zodi añára zodi endilla enkelafot mazé zodi hodún farar de asé, nattefakir duara decór ham ettottór boro boro ham ókkol añáráttu ficcá mari zargói de, hóiyattan fúrai zargói de, yián beci dhoóñr, dhoóñr ekkán luksánot fori zargói héçe. Aziya soó Afrikar uggúa Ibrahim hoóde Afrikar raza, hodún duniyair mazé bout bosór baade Afrikar raza de asé duniyar muúntu sokol loiyaré agiyé goi de. Aziya añárar elómdar ókkol hon zahat mazé zaiyaré borbad gil goi. Añárar siyasotdar ókkol hon zahat mazé zaiyaré borbad gil goi. Beci luksánot así, añára beci luksánot así. Allaye de feçáiye de, ARSA zomaat ibá, Allaye Allar torfóttu de façáiye de híyan de asé, onorá nizoré nize báfa sinta goillé lot faiba. Nizoré nize hodún beci beci hodún nize gura gura hotá ókkol loiyaré nizoré nize báfa sinta gorí duwa. E héntu nizor